Mushana Production. Mujano wanje Yaba Iwa wakanema yafa Iwa wa wakanema yafa Mwana Kene masaka ino mushishi. Ate Ono gwa kabox ngo tukashenyu kwabo Kabox kashenyu kara kama shobare Kanema atakashirwa inauya wanze kushirwa atamshijabira mushire niwe yafa Kene matakashirwa humukeje. Nawe bandize kushwera. Amakagu yabandize mu umushije abandize kumushera niwe yafa atkuneza kutunga maurago jakanja bicira Kanema munyani wanje kakatindu kumanya nubasika ryari akatika bakagu Kene mu mukazi wanje atakashwirwa wanje inawe yabandize kushwera. Ubwo kuyenangira ngo utakashwirwa hoga. Mukiku Nechikano tunagera nitu wabo Ebizibu kandi byangaga Yamawe abizibu Aba hoci mukiku Iba wakanema yafa no mwana yafa Yataho mwana Haza muno mwana yafa we Amawe mukama Kene ngora masaka ino mwana. Omwana omweshi Kanema akabanza kusherwa rubaju rwanje bati Kanema yasherwa rineri rino limwe emyaka 13 Kayakire Kanema yazara barongo No bwari ni narongo Ajwera Kanema yataho kiza Kanema yataho Kamara niwe yafanisha wa Kamara yafa Kene matakashwirwa wanje. Ineke yabandize kushwerwa. Yazara umwana wo kubanza. Yazara yabarongo. Yabakurasa kiza. Na numwana owakana. niwe yafa Atubucura yafa na nibo bamushire yafa. ni cyacho cyenyine Mweshi ojango wo kubanza kwa biha nango twantumana bamuti bashogo utakumanya. mawe mukama Nungambira ogu nawe nabiya nechemerero cye no kwari kusha. Wenu ruboroga hona mazima Nechitembero no kazo kwari kwinga nogu hona mazima nakubihangwa kwihehoje ati bana banje nimba biyatsi omukikuru w'amasho cyabiri arya mutere neriri kwiragura nimba bihangumba boneho ki Ngamazima tukabi kandi atindi mushije we Kanema kakubeha akambiha Kanema kakubeha akabiha yaguzita karyawe yaguzita karyeshe yaguza famu yeshango nakwiho mucome ngaha kamwihayo akamwihayaho ni mujurira mazima yatonde kutekerereze Kanema omuchoma kakwihisa yemitwaleji emitwale gumwe resha tetano gumwe ebiri etano atse chishwa chesente chiyakunganyira kachikaga akaguzita karyandirya hweri yoneri ryo kureba rita kakaruguruze ryona ryawo ngo tugaricere twacungura sente zona zagenda tarakomera we sente zanga kumara yagenda yazobo yaguzo mugabo gwibona nishamwongereraho nitakerindi yasunga miliyoni 50 zagenda ngumucumi hati nonjirota ngo akateye mitwari etane zindi akazita ezindi akaguliro mushija we n'abana bitaka yabakolera famu yabombe kirenju nereba nkomuntu neraba ngo kandi mwene giyo nenju kumara giyo nenju kumara akanakagwa ecyansasa no kugira ngo bapfa batabirira mu ndeke ngende
mwashi mukikuru tuwatugereza amazika mundeke bana banje natera kutwara yakatoke nekibo cye bitakuri mundeke tinyine kasente nibyo nabasa mundeke akagwe katugwerere na yanawe bambe wabare kutugambira wabare kutugambira no kufaye munongo kanakagwe rero kaba kagwe ati wakirangu ibintu byanje akabitekereza byahwaho yagenda yagurira umushija we n'abana be yabebesa ajyazanye nabo wakirangu akayashirwe yazara abana bana ucura yafu n'umushija bamushire yafu hatu no mangu no kuchungura rero itaka kubire kuriko kwesherekera okugera kiyashwekaho we bare munonga hatukoreki ebintu ebika byaguma hatukoreki iyo ngambire cyo nga kene maye nangwa kuri yangambira amazima ati ruboroga nakushwerwa konkambe nashwirweho n'abana bane menye n'umushija konka tumazire abo kubicyo tucyakugizere shongo akuba no mushwero rukumanya kandi umukunzi konka bwenci yansherekere kintu eki cyantera hari ruboroga abwenci yansherekere cyantera hari munonga Kene ma yabare kene ma yabare nakusima nakwebaza okuzaburaya okatembe nyonyi okakore sente okiyohereza rumoroga kagurita nakusima yabare kene ma yabare kene ma we yabare kenema okuzaburaya okapaka sempeha okiyohereza ruboroga kombe kejinju nakusima nakwebaza yabare kenema we ruboroga kenema ngu tachira mukazi wawe rondo mukazi ushoye ebintu ebitori kwija kubibasa utabyine mu kazi Kanyonza itakeri nenjweki nesente y'ekikazi yakenema akazaheru yakore sente yazohereza twagure ibintu namazima amabanja gona gwa twabire twine nikenemo agashashwiri namazima okurihira okunyiho muchome kenema karwana munongo namazima hona noja kunda atasiyo ndijo mukazi ntuiza kushemererwa mbintu ebi ruboroga kanjire kinakubuza abanyakoreno bagira ngo bisherekerwe birirwe mbere kenema akacwekereza ibintu byawe byona arukombekera abana be n'umushisha we kenema yakorebe ebirengera hari yeco kucwekereza ibintu byawe ngo nakwiho mu cyome arukuzitwara kahi uwo mushisha ruboroga umukugura kwita keri no kuwombeka ejinju hina icandikirwe kenema nuwaguzere ninga yombekere nga abwa rukunde yabiranyinire nanye nabe mwinire akanyesiga yanyohereze sente nabigura konka itaka endagano eryo mazina ganje yes enjeji materials ebyajombekere byona biryo mazina ganje yes nabwe cyo bintu byona biryo mazina ganje yes konke sente zikaba ziriye za kenema konke bandiko nibyoreka ngo ruboroga yagwa namazima mbwena habintu ebi byona nko kuwabireba no kwayizire nabukora mazima nundagaruka kwate ebintu gariko bishitamise mukenema ruboroga kora abogweje jire simuka rondo mukazushoye
ningushaba kunsasira ukora abantu samu icyaburo cyawe cy'uwaba wamba konka nicereza reka turundo mukazi tushire we bari munonga mwana wanje ukumpendekera kandi ubutanshwaza kandi ukabasa kurra ikitekateko cyanje ninza kushaba umuhururu yo kushera umukazi wo kushwera wo gukora naweka twatanise tumusherure hamwe ninkuragana saruboroga ngo ninjya kwemerera niwe mpaka ugizera kashika hatabu bari reka turundo mukazi tushire mbwene kambanze ngariceyo mbanze natekateke byanje tuje tuzomuhururu yo kuronda umukazi kare ruboroga kare usinge konka mwenu ruhanga wahigurogo nawe yakiretero mushaha yenyini ebintu ebi kumanywa kare wakire katurondo mukazi tushire kare ruboroga azorondo mukazi wo buryo of course nitekwa kurondo wo buryo tikaronda kenewe ubundi ashemererwe na wo yes niko kine kuba kinyo kare kare ruboroga bana kare happy bashwirwe bawaho nasigaraho na mukuru wanjye bamuda mama kazara bambeye bare nabo mwerere nayajura natambura bambe yankuza yashomesa nashoma busha enyamonyo kwe kureriwa n'umwishyi kwa kurashwerwa n'inyendo mushisha omushisha yatasye niba nkuzire yenyamonyo niba nkuzire nyo mwishyi ashwerwa Nakushemerera. Kije. Baraze agandi.
Kemba shwa mara kushoma. Naheza kushoma bamwe. Ni maisa waheza? Naheza. Ya mawe Kemba. Hata na maisa waza kutana kafutere bikati. Nimbiterera kimwe. Fit Kemba. Kemba kaza kweta mama. Ego. Kemba. Mama. Bamwe. Kemba yisha. Mama. One. Mama. One. Kemba yisha. Ni Kemba. Kemba ya mara kushoma yisha. Kemba yisha. Ni Kemba. Haraje agandi kulika yo mwici wanje kulika yo mama waheza kushoma Ego mama. ayibambe mukama Yesu Kemba kobonire Ego mama. bambe mwishobu ha washanga hatari muco kurya toyine njarashi Hapana mama tinyeneza. no boyine njara mwana wanje Hapana. no boyine njara obushitukore kitari munakashera Mama tinyeneza arabuzuma. Kwiyaho nabanshiro kurya ekitoke n'entondore. Ekitoke n'entondore hati mwene cyo waza gukora waza kujura ebe bya mutari ugiyemo ojware bindi reba hife y'urutoka hariho entondore ye zirege hariyo n'ekitoke oteme ekitoke ni nyendera izoba ariyo watutekera Ego mama. reka kembera izawe niwe yatekere kandi abanansi nibateka munonga reka shiba nicyo wakora numayisa hati nubasa kuzazente nembuzi Bamuda nakugaba tinkuzazana abantu iwe gicukorehore kunta kuzaza nubi yo baba Kemba hata abantu nabazaruza kimwe mwishiti wawe nibakaza bona mama baruhashi baruha mama ntuzagaruka yishuma kuzihayo kari cyoje giroze kwendetse ebihimba otutekere reka tumarire kari yakitwane tugira rero twije tuganire iko mwishiti wanje reka tukamarire twije mwishiti wanje mukama yebare yamara okushoma mwishiti wanje mama wanje kokano reke Kemba kwakurebeka omwishiti wanje kabonire uba ninye namuze irogu ruhanga wanje ati mame tinareba mwishiti wanje yamara okushoma kama ni murungi basi mama wanje wabare kushomesa Kemba Kemba we yashoma kokano mama mechi nareba Kemba naza kutuyamba Kemba naza kutuyamba kana agera mwe kwerarishirira mama woyirarikirira kikandi no manga hati Kemba nabasa kushwerwa ansiga amahega konka urire byabeshiki hati wo mutima gwaza kushwerwa humura hati Kemba na yabo no musheija tinkamwitiriza ngo ashwerwe mama mugambire ni mugambira barekire ubanze washwerwa ona kitiriza ngo akusigeho uri mukuru we tinkayitiriza humura konka mama no mangwa hacyaro nite twabanza kugira umushaho munju ona hinanye kabyanshobera mwana wanje te barahendere bandogire kubanza umushaho arya kakaro nazone mbabazi ruhangaye bare Kemba naza kutuyamba mazima naza kutuyamba katushabe ruhanga abone mirimo ndambe ngwanyija narebe kaje abone umwishiti wanje manya yabonera